Ministériu Edukasaun sei halo rekolokasaun ba profesór sira ne'ebé mak durante hanorin la tuir área espesífiku, molok koloka profesór bolsa kandidatura ensinu sekundáriu nian. Antes ne'e, Ministra Edukasaun deklara ona katak fulan Setembru ne'e sei koloka profesór bolsa kandidatura ensinu sekundáriu jerál no ensinu tékniku vokasionál ba eskola sira ne'ebé mak enfrenta hela problema falta profesór iha dixiplina balun, maibé fulan Outubru atu remata ona, Ministériu Edukasaun seidauk hala'o kolokasaun. Tuir Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares, kolokasaun profesór ensinu sekundáriu kompleksu tebes, tanba profesór balun ne'ebé mak hanorin ho de'it baixa relatu, no balun hanorin la tuir nia área espesífiku, nune'e Ministériu Edukasaun sei halo fali rekolokasaun, nune'e profesór sira bele hanorin tuir ida-ida nia área espesífiku. Ohin ha'u ko'alia katak kolokasaun ba 2026 ne'e, sira ne'ebé mak ba ensinu báziku. Maibé, agora daudaun, Ministériu Edukasaun kontinua servisu iha área ensinu sekundáriu jerál i tékniku vokasionál, tanba iha kompleksidade uitoan iha ensinu sekundáriu jerál. Diferente tebetebes ho ensinu báziku pré-eskolár. Tanba saida? Tanba primeiru tenke halo verifikasaun ba profesores sira, tanba iha ensinu sekundáriu jerál ninia teste ne'e, ita halo agrupamentu de dixiplinas. Agora, saida mak akontese iha terrenu, dala ruma, ema ruma, por ezemplu, nia lisensiadu iha jestaun i ekonomia, maibé nia hanorin relijiaun. Entaun, ita tenke haree fila fali oinsá mak atu halo rekolokasaun ba ema sira hanesan ne'e, isto é, profesores sira hanesan ne'e, porque presiza ema, kandidatu ida ka profesór ida iha área de grupu de, deskulpa, iha agrupamentu ba lisensiadu sira ne'ebé bele hanorin iha jestaun i ekonomia. Akontese mós katak iha ema, profesór balu maka sira agora hanorin iha ensinu sekundáriu, maibé sira iha de'it bacharelatu. Tuir lei katak atu hanorin ensinu sekundáriu ne'e tenke iha lisensiatura. Entaun, ita tenke halo fila fali rekolokasaun ba kazu sira hanesan ne'e, tanba nune'e mak lori tempu uitoan iha prosesu de kolokasaun ba ensinu sekundáriu jerál i tékniku vokasionál. Maibé, tenke fiar ba Ministériu Edukasaun, katak nafatin Ministériu Edukasaun rezolve nafatin asuntu ne'e, maibé tanba ita halo, hadi'a sistema ne'e la'ós buat ida fasil. Tenke halo ho didi'ak atu nune'e bele iha rezultadu ida mós di'ak. Tanba hakarak lakohi, sei enfrenta problema uitoan, maibé ita tenke halo duni reforma ida iha Ministériu Edukasaun, liuliu iha eskola sira. Tuir dadus husi Ministériu Edukasaun, presiza de'it profesór iha área espesífiku ho lugares hamutuk 1400 resin, no profesór sira ne'ebé mak foin lalais ne'e liu teste bolsa kandidatura ensinu sekundáriu jerál no ensinu tékniku vokasionál hamutuk 1090 resin. Lamberto da Silva, GMN.